قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، وَمَنْ يُطْلِلْ فَلَهَا له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله عباد الله يقول ربنا جل شانه في محكم تنزيله بعد ان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون kaum muslimin hadirin hadirat sidang jamaah solat subuh yang diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala pujian dan syukur tiada hentinya senantiasa kita panjatkan keharibaan Allah atas segala taufik segala petunjuk segala hidayah Lawla Allah, mahtadayna wa ma salayna wa la sumna Kalau bukan kerana Allah Kita tidak mendapatkan petunjuk ini Kita tidak tahu bagaimana kita salat Kita tidak mengerti bagaimana kita puasa Salawat dan salam jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah kita doakan kepada Allah agar tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin yang berbahagia pada kajian subuh ini sebagaimana barangkali tema sudah diumumkan sebelumnya sifat salat sunnah Bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi saya ini tema paling mudah barangkali itu dalam tanda kutip dari tema-tema yang diberikan masjid lain empat hari berurutan kemarin terorisme tentang teroris. Kami membuka puasa pembahasannya teroris. Tapi di sini sudah kehabisan judul mungkin. Agar pulih pun tak kau kata muhajir. Agar sifat salat sunnah bagi Rasul Sallallahu alaihi wasallam. Dulu Ramadhan sebelumnya sifat salat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dari takbir ila taslim dari takbir sampai salam. Tapi kali ini kita berbicara tentang yang sunnahnya. Jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Membayangkan salat sunnah baginda Rasul bagi saya itu seperti sebuah pukulan yang memalukan malu. Sunnah Rasul kita bandingkan dengan kita, kita malu. Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam sahih suatu ketika dikunjungi oleh tiga pemuda itu. Datang ke rumah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, rupanya Rasul dalam kondisi sudah meninggalkan rumah. Aisyah bertanya tentang keperluan dan kebutuhan mereka itu. Rupanya mereka mengatakan ingin mendengar langsung dari baginda Rasul bagaimana ibadahnya Rasulullah. Kibar ibadah Rasulullah. Aisyah bercerita, kiamulail baginda Rasul, witirnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. orang itu merasa Han E dan yang lain. Tidak sanggup kita itu. Aisyah bercerita tentang puasa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan kita tidak mampu itu. Bercerita tentang keseharian kehidupan baginda Rasul dan semua itu diisi dengan ibadah, tidak mampu kita. Fayattakilu dalam hadis Imam Muslim. Yang satu keluar mengatakan, Wallah demi Allah. Saya kiamulil tidak mau tidur lagi kalau malam. Malu kita dengan Rasulullah. Kalau itu ibadah Rasul, Gufira lahu ma ma min dhanbihi wa Dosanya sudah diampuni. Nyelaginya saya malam tidak tidur lagi. Yang satu fayaqul saya tidak mau nikah lagi. Ini pemuda pasti ini. Saya tidak mau nikah lagi. Malu dengan Rasulullah itu. Wal akhiru yaqul fa ana asum wa la uftir. Aqum wa la aq'ud. Saya akan berpuasa dan tidak berbuka-buka lagi. Kalau seperti itu ibadah baginda Rasul, Ya seharusnya kita lebih dari itu. Belum tentu diampuni dosa yang telah lalu, dosa yang akan datang. Belum tentu kita tahu dosa besar apa yang kita terjerumus ke dalamnya di masa akan datang. itu. Aisyah malu ketika melihat malamnya Rasul Salat hati tafattara qadamah. Kaki beliau itu pecah tafattur itu al -fattr itu dalam bahasa Arab tidak dikatakan tafattur kecuali kakinya pecah mengeluarkan darah. Di sela-selanya itu ada darah. Aisyah malamnya terbangun melihat di samping ranjangnya itu baginda Rasul rupanya kosong ranjang Fa fakartu fi nafsi kata Aisyah, aku berfikir ini Rasul pasti ke rumah istri lainnya. Ni malam laganya ho lah lainnya kan bak perumah lain. Ketika diraba malam gelap rumah baginda Rasul. Rupanya dia menyentuh kaki baginda Rasul. Rasul sedang larut dalam ibadahnya. Aisyah mengatakan, "Nahnu fi sya'nin wa huwa fi sya'n." Kita berfikir lain, rupanya beliau lain. Kita fikir duniawi, ini pasti lari ke isinya. Rupanya Rasul bukan itu yang boleh pikirkan. Nahnu fi sya'nin wa huwa fi sya'n. Ya Rasulullah, qad taqaddama ghufira lak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Diampunkan dosamu itu yang sudah lalu, dosamu yang akan datang. Wali kenapa harus salat seperti ini? kalau kami saja yang belum diampunkan itu aman-aman saja. Kijidronah nahu merasa aman itu. Rasul mengatakan afala akuna abdan syakurah. Wahai Aisyah. Tidakkah engkau memberikan aku izin sehingga aku menjadi hamba yang ber bersyukur. Syukur itu. Kalau marhala hamba itu sudah ke tingkat syukur dia tidak pernah berpikir kalau ibadahnya itu sudah mencukupi. Karena yang ibadah kita lakukan tadi, hakikatnya itu nikmat baru yang harus kita syukuri. Kemampuan anda bersyukur itu nikmat yang harus anda syukuri. Fakih fayablugu syukru li ahlihi. Kalau kata Imam Ahmad, bagaimana orang itu mentok dalam hal bersyukur itu? Tidak mungkin. Karena setiap anda bisa melakukan sesuatu itu nikmat baru anda duduk di sini itu nikmat baru harus anda syukuri lagi. Kemampuan anda bersyukur terhadap nikmat itu itu nikmat baru yang harus anda syukuri lagi. Kapan berakhir syukur itu? Mata ya buluq syukru di Kapan sampai syukur itu baru dikatakan orang itu bersyukur? Ini jemaah kaum muslimin rahimani warhimakumullah. Nasalullah Rabbil Arsyil Azim fayaj'alana mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana kita mohon kepada Allah kita bukan cuma sebatas orang mendengar kebaikan tapi tidak mengamalkan tapi kita mohon kepada Allah menjadikan kita orang yang mendengar kebaikan fayattabi'una ahsana dia mengikuti yang terbaik dari kebaikan kebaikan itu qadar Allah saya harus memilih ini beberapa tema salat sunnah. Kita mulai dengan salat pertama yang kita sedang berada di dalamnya. Bukan mengungkit luka kaum muslimin. Tapi cuma tafakuhan liwalakum untuk memperdalami lagi apa yang sedang kita lakukan. Ramadhan jamaah kaum muslimin itu identiknya cuma tiga. Kalau anda tidak punya tiga itu, anda seperti tidak punya Ramadhan. Syahrul Siam, puasa, semua kita punya itu. Syahrul Qiyam, Qiyamul Lail, Syahrul Quran, Quran. Saya yakin ada kemarin yang qiyamul lail, ada yang puasa dan sudah pasti tapi banyak yang tidak atau belum membuka mushafnya. Saya yakin juga dari kita ada yang membuka mushafnya. Berpuasa tarawih tapi dia mencukupkan dengan tarawih itu saja tidak menambahkan dengan kiamul lainnya. Ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Saya hadirkan ini kitab favorit saya ke mana-mana kita bawa itu. Bulughul Maram karya Imam Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullah. Saya akan berbicara di pertemuan perdana ini sifat salat sunnah qiyamul lil baginda rasul kalau saya membuka kitab ini saya tanda dua dua pembahasan di kitab ini kalau saya membuka kitab Imam Ibn Hajar itu menarik ketika berbicara salat sunnah baginda rasul kita tahu faedah dari salat sunnah itu jabran lin Anda boleh tidak salat sunnah. Kalau Anda yakin yang wajib tadi Anda sempurnakan sesempurna mungkin. Nyan hanajak sama yang sunnah tamo syurga Kalau Anda yakin tapi dengan catatan yakin la tangkus min syai'an, tidak berkurang sedikit pun dari kadar salat wajib kita boleh meninggalkan sunnah masuk surga insya Allah. Tapi kalau tidak yakin itu jabran lina kais tutupi kekurangan itu dengan sunnah. Itu hadis Imam Bukhari datang orang hadis Abu Hurairah. Ya Rasulullah araaita insallaitul maktubat wa sumtu Ramadan wa halaltul halal wa haramtul haram adkhulul jannah wa azid ala dhalika shay'an. Ya Rasulullah boleh tidak? Aku salat lima waktu. Aku puasa Ramadan. Saya menghalalkan yang Allah halalkan. Mengharamkan yang Allah haramkan. Wala azid ala dhalika syai'an. Lain enggak ada. Saya yang punya cuma ini saja. Adkhulul jannah. Bisa saya masuk syurga? Apa kata Rasul? Nah. Bisa. Insadaqta. Tapi kamu jujur. Sempurnakan sebagaimana kewajiban. Tidak mengurangi kadarnya sedikit pun. Anda tidak salat sunnah. Tidak puasa sunnah. Tidak qiyamulil. Ya, terserah anda. Anda bisa masuk syurga dengan itu. Dia berlalu. Rasul melihat para sahabat mengatakan. Wallah in sadaka dakhalil jannah. Demi Allah. Kalau dia jujur. Dia akan masuk syurga. Anda berpikir kita seperti itu? Tanya semua yang subuh pun pikir apa yang ada di kepala kita. Apa betul salat kita itu sudah kita tunaikan sebagaimana mestinya? Kalau belum, kita ambil hadis yang lain. Awalu yuhasabu alaihi al yawm al-qiyamah as-salat. Yang pertama kali dihisap besok di hari kiamat, salat, salat dia. Ketika dilihat ada yang kurang dari salatnya, Allah perintahkan kepada Jibril, "Unzur malahu minan nawafil." Coba lihat dia punya salat sunnah tidak? Lihat dia punya salat sunnah. Kalau punya itu menutupi. Itu menutupi jabran lil nawakis. Muqaddimahnya, muqaddimah salat, tempat kita berlatih itu sunnahnya yang menariknya yang hadis Abu Hurairah itu orang yang bertanya Rasul saya tidak lakukan lain Anda tahu wafatnya di mana rupanya wafatnya syahid di medan jihad Rasul saya salat puasa menghalalkan yang halal mengharamkan yang haram tambah enggak ada rupanya meninggalnya jihad itu kalau orang jujur jujur dengan pernyataannya karena kalau anda jujur dengan pernyataan anda akan melakukan yang wajib itu sebagai mestinya kalau anda jujur anda tidak akan berhenti di situ anda akan menambahkan yang sunnah rasul tahu itu maka rasul mengatakan ini jannah betul kamu akan masuk masuk surga jamaah kaum muslimin rahimani Warahimakumullah Imam Ibnu Hajar di sini ya kalau kita melihat pembahasan salat sunnah kitab Bulughul Maram dan pembahasan Qiyamul Lail ya, di Imam Ibnu Hajar rupanya membedakan dua pembahasan ini dan perbedaan itu unik menurut saya ada hal yang ingin disampaikan oleh beliau yang barangkali luput dari perhatian kita Beliau membuat satu bab ini salat salat sunnah baginda Rasul. Rupanya di sana beliau cantumkan ada salat witir. Afdhalus salati ba'dal fardhu qiyamul lail. Salat terbaik setelah salat fardu itu qiyamul lail. Ketika pembahasan Ramadan beliau mencukupkan dengan satu hadis. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dan Rasul sallallahu alaihi wasallam qat hadis yang belakangan ini selama Ramadan diulang berkali-kali man qama ramadhana imanan wahtisaban ugfira lahu ya ma taqaddama min dhanbi beliau enggak berbicara lagi tentang witir enggak berbicara lagi tentang qiyamul lail enggak berbicara lagi tentang apa berlecekupkan dengan hadis itu karena qiyam Ramadan itu berbeda dengan qiyam-qiyam lainnya. Hadis itu apa? Rasul mengatakan man qama ramadhana qama siapa yang mendirikan salat Ramadannya yaitu salat malam di Ramadan Siapa yang salat malam Ramadhan Imanan wahtisab Dengan keimanan dan dengan mengharapkan ganjaran Allah ampunkan dosanya yang telah lalu Kita baru tahu ini belakangan jamaah kaum muslimin Dari dulu kita ribut tentang jumlah rakaat Tapi sekarang banyak kaum muslimin sudah tercerdaskan Anali pikir rakaat penting begat salat Karena Rasul mengatakan qama Ramadan. Itu ada kaidah dalam usulul fiqh. Dan kaidah itu didukung dengan kaidah bahasa linguistik bahasa Arab. Qama ka itu kata kerja. Kaidahnya kata kerja itu itlaq. Mutlak dia. Tidak terikat dengan jumlah. terikat dengan kerja. Misalnya Anda makan tadi sahur. Anda makan sahur, makan. Padahal Anda makannya sedikit. Ada kawan ada makan sahur, makan. Makannya banyak, tetap dinamakan makan. Karena kata kerja itu itlak dia. Memukul. Anda pukul dia. Saya pukul, tapi sedikit. Tetap pukul, Saya pukul berulang-ulang tetap pukul karena kata kerja itu itlaq. Ini yang tersembunyi yang ingin disampaikan oleh Imam Ibnu Hajar tentang qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan itu tidak terikat dengan jumlah. Tapi dia terikat dengan kualitas. Iman wahtisa Ketika berbicara tentang witir, beliau itu berbicara tentang witir, itu di bab lain tidak berbicara di bab Ramadan rupanya jamaah kaum muslimin para ulama mutaqaddimin itu sudah berijma maka saya garis bawahi kalau sudah berijma sulit kita membidahkan yang delapan ataupun membidahkan yang dua puluh saya tidak berani itu ijma wa may yushakiki rasul yang mengganggu saf kaum muslimin mereka sudah berisma itu resikonya besar maka banyak para ulama kalau membidahkan 20 ataupun upaya yang beberapa tahun belakang dibidahkan yang 8 yang nyegolom dalam sejarah terjadi di Aceh nyo segala pembidah katanya nih. Deh. Membidahkan yang delapan itu. Baik yang delapan dibidahkan, dua puluh dibidahkan. Itu saya katakan anda sudah melanggar ijma itu. Ibn Mam Ibn Abdul Bar. Kita tahu itu bukan orang sembarangan ketika menukilkan ijma. Beliau mengatakan ijma al ummah. Umat Islam sudah berijma. Kalau qiyam Ramadan itu la lahad Tidak ada batas batasnya. La haddalah kata beliau. Itu Imam Ahlu Sunnah. Maliki yun madhab lagi mu'tabar. Ijma'-ijma' yang beliau nukilkan mu'tabar. Kita tahu banyak para ulama kalau menukil ijma' belum tentu semuanya sama mu'tabar. Ada juga ulama-ulama kita yang gampang menukilkan ijma' bacu bacut ijma' Imam Ibn Mundhiri dan lain sebagainya itu para ulama mempertanyakan kalau ijma beliau cari dulu betul ijma atau bukan itu. Tapi kalau Imam Ibn Abdul Bal, Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah itu orang-orang ketika menukilkan ijma itu itu sudah divaliditasi luar biasa. Dengan adanya ijma itu saya rasa tidak perlu lagi kita bicarakan tentang jumlahnya. Kami Muhammadiyah dari semenjak kecil. Di kampung ketika kami kecil MD. Nyawa MD. Abang-abang bapak-bapak di kampung kami pergi salat ke tempat lain yang salatnya delapan. Hana sah tembayang. Tidak cukup rakaat. Saya kecil bingung gitu. Orang tua saya Muhammadiyah kekeh beliau. Datang ke bapak saya masih teringat sekali lebih le kan lebih god 20 lebih baik itu yang saya dapat dari masyarakat di kampung 20 lebih baik lebih le lebih god kata bapa saya alahai matua saya suruh dalam bahasa indonesia saya suruh kamu mengambil kelapa karena bapak waktu itu memang menjual kelapa long yucok bahu baron Adik ipuah limang boh boh u, iron depuah dua puluh boh boh leping. Kata bapa saya, kita tahu boh leping itu. Nauru mendacihana depu boh leping. Jadi kajian kita hari ini itu temanya boh leping. Boh leping itu boh u yang sudah dimakan tupai itu jatuh dia tidak bisa dimanfaatkan. Kata bapa saya membuat analogi sederhana, adik kamu saya suruh ambil kelapa bawa pulang lima kelapa, kamu bawa pulang dua puluh, tapi kelapanya boh leping. Di situ baru saya tercerdaskan itu. Oh, rupanya ibrahnya bukan banyaknya, tapi diterimanya. Rupanya madhab orang tua saya madhab membidahkan 20 puluh. Dino baru mufom lah. Oh, rupanya kanti lagi nya. Rupanya lah hada ya ini, lah hada, lah haddah. Kata Imam Ibnu Abdul Bar. Kalau anda panjangkan salat, anda sedikitkan jumlah rakaat. Kalau Anda pendekkan kiraah, Anda banyakkan jumlah rakaat. Tapi tetap dalam ketentuan baik 20 ataupun lebih dalam kondisi menjaga rukun dan kewajiban salat hak-hak salat itu terpenuhi masyarakat kita sekarang lucu suka dengan sesuatu yang heboh titik tun keluar video baru viral salat tercepat Tuan uke orang berupaya lagi lebih cepat lagi bisa kalau bisa satu nafas si gadang juga itu tidak sah tidak terpenuhi hak dan kewajiban salat bukan itu ukurannya ukurannya kualitas ukurannya kualitas Bukan berdiri ringan supaya kaki anda itu pecah-pecah keluar darah. Tadang lima minit, hampir pecah-pecah kaki kita. Berdiri rasul itu ke yang mulai sampai pecah-pecah kakinya. Itu butuh berapa waktu supaya kaki anda pecah. Begini jemaah kaum muslimin. Rahimani wa Makanya nukilan tentang jumlah itu. Yang ada dakwaan para sahabat baginda Rasul sesuai dengan kapasitas keilmuan mereka. Kalau Aisyah memang unik kita kumpulkan semuanya riwayat Aisyah tentang qiyamul lail, tentang tarawih dan lain sebagainya. Itu rupanya melahirkan riwayat-riwayat yang barangkali beberapa riwayat itu saling berkontradiksi ta'arud Masa Nabi SAW, Rasul tidak pernah menambah kata Aisyah, sebelas rakaat Di Ramadhan atau di lain baik Ramadhan atau di luar Ramadhan itu. la tas'alu antulihinna wa Salat empat raka'at, jangan kalian tanyakan bagaimana panjang dan bagusnya. Itu kualitas, panjang, bagus. Tanya katung, eh, nah, nanagal lah panjang bagus lagi. Jangan kalian tanyakan itu. Kita sudah salatnya pendek, tidak bagus lagi. Khusyuk ini itu tidak ada dalam salat. La tasal antulihin wa husnihin. Bagaimana bagus, bagaimana panjangnya jangan kalian tanyakan. Itu salat Rasul. Summa salla arba'an, kemudian salat empat lagi. La tasal, jangan kalian tanyakan bagaimana panjang, bagaimana bagusnya. Wa autara bi -thalatin dan beliau berwitir tiga. Sekarang orang Muhammadiyah memegang ini. Kita sampaikan hadis lain sehingga hanya jadwal khutbah <laughs> Iya. Pengalaman saya dulu di Aceh Barat Daya. Belum pernah saya sampaikan tentang kiamulil seperti ini jadwal saya di setiap masjid Muhammadiyah. Sekali saya sampaikan mereka saling kontak. <laughs> Pulang ke Birut, rupanya fenomena yang sama. kapan umat ini akan maju dalam berfikir dan keilmuan kalau cara berfikir kita sangat jumut seperti itu Aisyah dalam hadis yang lain yang sahih riwayat Imam Muslim beliau mengatakan Rasul itu yusalli rakaatin rakaatin dua rakaat dua rakaat wa bi khamsin. witirnya lima rakaat sekali salam Itu belum pernah kita lakukan. Coba sekali kita witir di sini lima rakaat. Oh kalau ini yang betul mukarrabin, betul Begitu uniknya kita belajar hadis. Kalau anda belajar banyak hadis yang anda amalkan satu hadis, itu cacat dalam pengamalan. Aisyah mengatakan witir Rasul lima rakaat. Witir lima rakaat. Itu jamaah kita, rakaat ketiga sudah keluar. Nyukakon. <laughs> Witir lima rakaat. Artinya salatnya 13 rakaat. Rakaat. Dilakukan hadis Imam Muslim. 13 rakaat hadis Imam Ibnu Abbas. Para ulama menjelaskan apa 13 itu. Kalau kita melihat ada riwayat yang lain yang menunjukkan ada muqaddimah salat qiyamul lail dua rakaat. Yang hari ini diamalkan oleh masyarakat Long Raya itu. Sudah sunnah ba'diyah. Mereka itu salat dua rakaat dulu. Ketika melihat fenomena itu saya berpikir oh mereka mengamalkan hadis itu. Walaupun ada para ulama yang menjelaskan dua rakaat pertama itu Sunnah ba'diyah isya tapi kalau saya menilai, rawatib itu punya kedudukan khusus, itu lain pembahasannya. Kalau kiamulil, itu ada kedudukan khusus lain lagi pembahasannya. Kalau rawatib, itu tetap sunnah terbaik. Setelah Faridah, rawatib. Kalau berbicara sunnah lain, selain rawatib. maka sunnah terbaik itu qiyamul lail dabu salihin dabu salihin kita bukan berbicara cuma Ramadan jamaah kaum muslimin Ramadan dan luar Ramadan tradisi dalam hadis baginda Rasul dabu salihin Memang kena qablakum tradisi orang saleh sebelum kalian itu qiyamul lail jangan dakwakan diri kalian saleh kalau kalian tidak qiyamul lail itu tradisi kesalehan Iqala akhir salatukum bilail witran jadikan akhir salat kalian malam itu witir walaupun cuma satu rakaat bahaya kalau ramadan anda tarawih setelah ramadan anda tidak pernah qiyamul lail itu rasul mengatakan la takun misla fulan jangan jadi seperti dia dia itu qiyamul lail tapi sekarang dia tinggalkan itu ada ancamannya itu Fabima naqthihi mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah. Nanti hati kita itu jadi keras. Kita terlaknat dan kita akan berani berbicara tentang agama ini tanpa ilmu. Itu orang yang punya mithaq, punya janji dengan Allah kemudian dia melanggar janjinya. Qiyamul kita itu mithaq kita dengan Allah itu. Tudak busalihin. Kalau Imam Ahmad datang penuntut ilmu ke rumahnya, beliau menguji penuntut ilmu. Meletakkan satu ember air di depan tempat tidurnya. Pagi air itu tidak berkurang, suruh pulang. Ya Allah, yukudih. Tuntut ilmu, orang tidak punya kia. Kia mulai. Kalau airnya berkurang, beliau terima dia sebagai penuntut ilmu. Itu dakwu salihin. Maka tahajud itu, apalagi dalam kondisi fitnah seperti sekarang, itu kiyamul lel, itu paling kita butuhkan. Hanjid han. Rasul itu belum diwajibkan semua salat, witir itu diwajibkan kepada baginda Rasul. وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَفِلَةً لَكَ Itu beda tahajud dengan tarah Tarawih, tahajud itu syariahnya semenjak fase Mekah sudah disyariatkan. Dari kata hujud, hujud itu tidur. Kalau sudah tidur, bangun salat itu tahajud. Qiyamulil juga, qiyamulil lebih umum. Tapi kalau Ramadan itu tradisi yang disenakan oleh baginda rasul di penghujung fase Madinah. Bukan di awal fase Madinah, di penghujungnya. Jangan anda berpikir dari puasa itu diwajibkan dua hijriah, artinya tarawih juga dua hijriah, bukan? Tarawih itu belakangan itu. Rasul pun melakukannya enggan-engganan. Malam hari melakukan, besok beliau tidak melakukan. Ketika sering beliau melakukan, beliau melihat para sahabat baginda Rasul itu ikut-ikutan melakukan, akhirnya beliau tinggalkan. Ditanyakan oleh para sahabat, saya khawatir nanti diwajibkan. itu kalau untuk tarawih tapi kalau untuk kiamulir secara umumnya beliau punya tradisi tidak meninggalkan apalagi witir makanya nanti kalau keluar dari Ramadan semalas apapun anda satu rakaat witir itu harus ada anda tidak mampu tengah malam selesai solat insya sunnah ba'diyah berdiri saja satu rakaat berdiri satu rakaat saja supaya misak janji kita dengan Allah itu masih kita masih kita penuhi janjinya. Itu prakteknya jamaah kaum muslimin rahimani wa Hadis Imam Ibnu Umar. Imam Ibnu Umar itu pernah suatu ketika dalam sahih Bukhari itu beliau terkejut malam hari. Melihat neraka, ngeri sekali. Dan tidak ada yang bisa memadamkan Api nerakanya Allah Melebihi dari Qiyamu Qiyamu Lil Disampaikan oleh sahabat lain Kepada Rasul Tadi ibnu Omar cerita Tadi malam mimpi Entah apa melihat neraka Beliau takut sekali Rasul tersenyum mengatakan Fani marrajul Abdullah Orang hebat itu Abdullah ibnu Umar orang terbaik itu Abdullah ibnu Umar. Laukan Yakumin al Lail. Kalau dia mendirikan salat salat malam. Mendengar itu Abdullah ibnu Umar bersumpah ini tidak akan pernah saya tinggalkan seumur hidupku. Tidak meninggalkan lagi keyamul Lail. Hadis Abdullah ibnu Umar, soalan Nabi saw. Rasul ditanyakan, tentang qiyamul lail seperti apa cara melakukannya apa kata baginda rasul masna masna dua-dua ini menjelaskan hadis Aisyah yang empat-empat dua-dua berhenti tarawih dua-dua berhenti tarawih bukan buru-buru salat tarawih itu dari kata raha nyaman salat tarawih itu nyaman saya teringat tradisi kita salat di Yaman itu tahu-tahu keluar tarawih pukul 12 malam. Keluar tarawih 12 malam keluarnya. Rupanya dua rakaat. Karena kita di Yaman itu tradisinya satu masjid, satu khatib, satu imam dia. Al alim, alim fulan punya masjid. Dia imam, dia khatib kecuali beliau sakit. Selesai dua rakaat Langsung dinaikkan lagi ini tempat duduk Untuk Syekh Menyampaikan Baca Quran Ditafsirkan Baca hadis Dijelaskan Tutup dua rakaat Tutup majlis Bangkit dua rakaat lagi Tutup dua rakaat Buka lagi majlis Kita nyaman Salat Bacaannya panjang Dua rakaat kan panjang Tidak ada masalah Panjang dibaca Tambah ilmu salat lagi, tambah ilmu, salat lagi. Tapi semayang kapoh dua belah lah. Begitu terawih seharusnya. Raha Nyaman. Salat di awal waktu. Boleh di akhir waktu. Jangan anda berfikir terawih itu harus di awal waktu. Ada banyak masyarakat kita telat sedikit salat terawih kan susah ke? Tarawih itu waktunya sampai fajar. Mau sekali-kali kita setelah Isya enggak tarawih dulu, tabuk buit ile. Entu tak je si Boleh itu. Begitu jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Masna kata Rasul, masna dua-dua. Cara melakukannya Pak, dua-dua. Fa in khasyya ahadukum al fajr. Kalau kalian takut muncul subuh, falyutir bi wahidan. Maka berwitirlah dengan sa satu rakaat. Kita solat jam 8, takut muncul subuh. Ya panen Golong golong dulu kali semalam. Apa takut muncul subuh? In khasya ahadukumul fajr kalau kalian takut muncul subuh fal yutir bi wahidah tutup satu rakaat saja witirnya Artinya kalau kita balik kalau kalian tidak takut muncul subuh jangan sebatas satu rakaat witirnya. Tiga rakaat Rasul melakukan. Lima rakaat hadis Aisyah Rasul melakukan. Kalau tiga rakaat sekali salam lima rakaat sekali salam sekali tasyahud juga tujuh rakaat dua kali tasyahud sekali salam tasyahud di rakaat ke enam tasyahud di rakaat ke tujuh sembilan rakaat sekali salam dua kali tasyah tasyahud rakaat ke delapan tasyahud rakaat ke sembilan tasyah tasyahud itu tanau ibadah kalau kata Syekh Islam Ibn Taimiyah itu min makasi di syariah dalam majmu fatwa beliau mengatakan ketika datang syariah ini dengan tanau itu dengan berbagai macam ragam upayakan diri anda termasuk orang yang mengamalkan keberagaman itu supaya anda punya tradisi menghidupkan sunnah rasul. Jangan ini pernah tidak kita witir lima rakaat? bukan berbicara terawih, qiyamul lail malam hari tidak pernah itu tidak pernah kita lakukan artinya ada sunnah yang tidak kita hidupkan apalagi witir tuh tujuh saya khawatir kalau kita witir tujuh kita lupa jumlah rakaatnya apa di rakaat kayo <laughs> karena dia nggak ada tasyahud nggak ada apa-apa dia berdiri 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 kapan diem kayo karena kita tidak punya tradisi menghidupkan itu. Ini sebagai keilmuan kita harus melahirkan tradisi itu. Kalau tradisi tarawih dalam historisnya, dalam sejarahnya. Sebelum sepeninggalan hayat baginda Rasul, beliau meninggalkan tarawih. Para sahabat salat sendiri, mereka salat sendiri. Di masa Abu Bakar, Abu Bakar tidak berani berisihat untuk mengumpulkan itu. Yang berani ketika datangnya Khalifah Umar. Kalau kita lihat muwatta Imam Malik yang sahih perintah Umar kepada Tamim Ad-Dari dan juga Ubay Ibn Ka'ab, itu 11 rakaat. Di luar selalu dimunculkan 20 leh Umar, 20 leh Umar, Umar tahu leh eh, Umar lah Umar eh, ya, betul Umar bin Khattab Umar bin Khattab rujuk ke Muwatta itu secara sanad lebih sahih itu sebelas cuma tradisinya sudah dikumpul kumpulkan ini yang membedakan tahajud dengan tarawih tahajud lebih utama sendiri lebih utama di rumah kalau tarawih lebih utama berjamaah lebih utama di masjid Ini yang dikatakan oleh Omar ketika melihat, masyaAllah. Kalau kemarin itu Ramadhan, di sini ada yang salat, di sana ada yang salat, berpisah-pisah para sahabat yang salat. Bahkan sebagian mereka dalam riwayah itu di sini ada jamaah, di sana ada jamaah. Dua jamaah satu masjid itu boleh kalau bukan untuk fari, farita, bukan untuk wajib. Yang wajib tidak boleh. Di sini Omar mengumpulkan jadi satu imam. Fa nikmatul bid'ah hazihi ini bid'ah paling indah. Terus orang tanya bukan nabi ah sana. Berdasarkan ucapan Umar, Umar itu bukan melakukan sesuatu yang baru tapi menghidupkan tradisi yang pernah ada dilakukan di zaman baginda Rasul dihidupkan kembali. Beliau menamakan itu sebagai bid'ah secara bahasa. Fa nikmatul bid'ah hazihi ini bid'ah terindah. Jadi semenjak itu muncul kembali tradisi terawih yang kita kenal ini. Dalam terawih ada satu sunnah lain, itu yang juga saya merasa masyarakat kita ini perlu diberikan keilmuan tentang ini. Mayoritas madhab kaum muslimin, pengamalan para sahabat baginda rasul, Al-Qamah muridnya Ibnu Mas'ud mengatakan, Aku tidak pernah melihat Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud itu siapa? Abdullah Ibnu Mas'ud, sahabat baginda Rasul. Kalau ada orang berdiri di atas sunnah, ini orangnya. Al-Qamah muridnya mengatakan, aku tidak pernah melihat Ibnu Mas'ud itu kalau salat witir kecuali beliau pasti kunut. Semua witir itu madhab mayoritas. Madhahib arba'ah. Dan itu perlakuan yang dilakukan oleh banyak para sahabat baginda Rasul. Kunut witir. Tidak mesti harus sepuluh terakhir Ramadhan. Bahkan sepanjang tahun. Mayoritas para ahli ilmu menilai itu sepanjang tahun. Itu hadis Hasan. Alamani Rasulullah. Rasul mengajarkanku kalimatin aku kalimat-kalimat yang harus aku ucapkan ketika kunut wi kunut fi kunutil witir Hasan mengatakan ketika kunut witir kunut witir kalau di kunut nazilah itu memang hadisnya sahih Rasul di situ berdoa kunut dan para sahabat yu aminu na ali maka mayoritas para ulama mengatakan di kunut witir pun boleh diaminkan seperti kunut nazilah apa bedanya ini sebuah tradisi yang tradisi salah bukan seperti tradisi yang kita lakukan tanya mereka mekarat baru kunut padahal dalam segala kondisi tanya mekarat harus kunut itu tradisi. Al-Qamah mengatakan saya menjumpai Ibnu Mas'ud wa ashabin Nabi dan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Kalau mereka witir mereka pasti kunut. Mereka kunut. Dengan doa yang maksur ataupun dengan doa-doa yang ditambah lain lainnya. Membid'ahkan itu. Oh itu saya tidak berani itu. Kibantapu bid'ah itu. Asarnya sahih Bukan satu asar dalam Musannaf Ibn Abi Syaibah itu banyak sekali asar. Fulan sahabat Nabi melakukan, fulan melakukan, fulan melakukan. Sahabat itu bukan orang gampangan dalam melakukan kalau mereka tidak melihat baginda Rasul memberikan petunjuk tentang hal itu. Itu jemaah kaum muslimin rahimani wa Memang pembahasan Qiyamul Lail ini panjang sekali. hukum-hukumnya tidak selesai barangkali dalam diskusi kita jamaah kaum muslimin banyak yang bisa kita sampaikan wallah ta'ala nabi sawah. saya rasa kita cukupkan di sini barakallahu fikum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh